Hindi kakita nga lang. Ano na yan, Gati? Klaro talaga din na. Madilim. Ano nga, magpipicture ka? Baka dyan na lang ano, dyan ka na lang. Bayo nga no. Ganyan, ganyan. Ayan. Baba pala. Ito, Nini. Yeah. Grabe yung Pababa, mahirap. Ha? Kaya nga. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Come on with me, baby. Saan? Never ever leave without me. Baby, now let me warm you up. Baby, please let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out swing as a high. Up. Baby, let me warm you up. We love you much. Baby, don't hold forget me. Ano? Kaya pa. Kaya ba? Kakayanin. Come on with me, baby. Lala. Never ever leave without me. Nini, Baby, dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. warm you up. Baby, please. Let me love you much. Baby, baby, don't be cold. I will warm you. Every day I reach out swing. Bihubak na tinday. Nagpingi-pingi na yung mukha namin pa sa lamig. Walang na lang, sabon na tayo sa lupa. Beshi. You found me happy. You let me
Yan. Oh! Isa din sa nadaanan natin dun sa ulan pa. Mawili ka. Nini, What? you miss Mr. Winnie? I have pawis na. Hindi, sana Kilikili? dinala ko nga si Mr. Willie. The birds. Ano lang siya sa car? Oh, may cars na. Hey, why not? You need horse. Manong! Dito yung horse. Tapos may slide na. Putik. Ako sa putik. Nag-vlog kami rito. Ano? Ang ganda oh. Taas. Ano ba? Try mo daw. Ganun pala. Hey, what about you? Rock. Ano ba ka? Tumulong tayo.
Dangerous daw. Hindi na pwede na. Kaya nga, picture lang. Oh. Picture, Huli. Yes. Saan tayo doon? No lead phone? La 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 la. Oh. Saan si Manong? Lalaki na ano na din. Picnic kuma, picnic. Camping. Let's go now. These are stores also shop. No shop. Uy, picture! Picture. Sabi niya. Horse like this. Wala, hindi mag-isa ka lang dyan eh. Parang ikaw lang mag-isa sa naglalakad. Tingnan mo pag binibidyo. Tanga. Yung magbesi ini nawala na. New best friend. New best friend. No? Yung dalawa. Lah, sino to? Si ano? Sino to? Ako talagang patuluyan.
madali lang tuloy yung pagbabakat. Kasi yung ganyan. Pang summer nila yan. Ay, hindi tayo makapag-picture dyan sa nakatayo. Ano nga ba yan? There. Manong, ayaw mo mag-isno angel? Ayaw mag-isno angel, Manong?